Kapangni takok tai bokok chong belai khano wana ma singcha norok nukna o tower o bangkha dungborni line ekdom current ni selai tai current bufa ekdom tower kotor o bangkha dungbor line tabo bangkha mane Tiprasa rokni je bulung tuino obo tlang jagoi tongmani campus khlaiye oro belai khano wana ma singchai ko Kheto ha Kuwak ka khlaiye Watwi phaima bai ka khlaiye tabo o tower o dungbor line tower ekdom current sai current tai kotor Kuwak tu ingi tongkha tai kichise se Kuwak nani tai nokha salsa ki salnoi Watwi phaiya hangkano tui tokhlaiye bram Kuwak lang snai o Kheto Kuwak masaka Kuwak tong Kuwak masaka Kuwak tongo o tower gerok nani tai nokha salsa Watwi gobang phaiya hangkano gerokha gomongkha mangpli go jaga thaingkha bongkha East Belbari Amchaio bo thai jagangkha Chandra Kumar Kami ni kaisa Kheto Tiprasa rok tongko songtongnai lukorok khlaimani jaga fosol chamani jaga tai Kheto ni maisa oi fosol khlai tongmani tabuk borok ni Kheto fosol khlaimaya bebak no kosok ritelang thangjak baikya ha belakhen wana ma singcha ko o tower norok nukhna yang ni location kahang ko phunuk de busong ni simi tola ni sim truk mari phaje ekdom bobo haing tong khana de o tower ekdom kusukma obo klainani tai nokha salsa Watwi gobang wakhang kano Kuwak snai phiaba department borok tower department ok phaye u bosta khlaiye ha daoi oro wara broi borok ban theoir phaika kasunani bagai kasimeya I Kuwak masa Kuwak tongo blab thangai tongo ai kinarok phunuk de blab thangai tongo ekdom Kuwak phai tongo ha norom Kheto ni ha nargai maya borok engko bo Kuwak nani tai nokha salsa Watwi gobang phaijang kano Kuwak snai ke belaikhang wana ma singcha ke Kuwak thangka hangke line dok jokhon te choli jak hangka hangke Tiprasa rokni je tongthai rok no khug rok baksa thuipo mano baksa langma phona ari oi mano ke belaikhino mangple obo belaikhino kirma singcha ngai tongkha o thai ke norok no phunungnani bagui sing update ma phaikya Tiprao obono dungbor line tower kotor ekdom current ni selai current bufa kotor Kheto tui tlang tongmani Tiprasa rokni jaga tui o jaga no tabo o Kheto no tabo Kuwak masaka Kuwak tongkha Watwi rok phaiye engka tai obo nokha salsa Watwi wakhang kano Kuwak kha nei jeng obono update phunungnani ma phaikya engka obono joto hastini lukorok jara nuknai rok o tower no jeng klaijak phunungnani phunuknai tai nokha salsa Watwi gobang wakhang kano Kuwak snai kuseng tai gobang ma thai jaga je Kuwak tongmani obono bo jeng phunuklainai norok chai oinai tongdi Kapangni takok tai bokok chong belai khano wana ma singcha East Belbari Amchaio Kheto Kuwak masaka Kuwak tongkha Watwi phaima bai engka tabo khe praino oroni Kheto praino 20-30 kani 50 kani Kuwak tabo joto tongko songtongnai lukorok tabo fosol tam khasa snai mai rok belai khen wana ma singcha engka tai aboni bisingo se kotorma tower iko yang norok nukhuna tower kotorma oro tower ni sai tower current sai current kotor ku gomo bufa belai khen wana ma singcha bo tabo Kuwak na nai tongkha engka tabo o Kheto o Amchaini o malik bai no koglam chalai tamo bobo haike Kuwak nani nangkha tom kha chalai snai mai sagari mama oroni je Kheto Kuwak phaimani o tower bo Kuwak tutui nunglo tamo bobo hai kok sanai sagardi sanani hangka bo oro to pakha channel rena nangnai jahate borok basinan bai khe ekeba nung judi khaya hangka sarkar naigani khaya hangkai ba kemaipan thangmannai অবস্থা বা হামচকলি আং তংখাতা তবে খেয়াবো তাবো পাকা চ্যানেল রক নাংবাই সাইড খাইনা বেবাক সাইড এমনি বান রক বাই থাংবাই খানি খনাবলা বান আইং বাইবে খ্যা বান বাইয়া ফুর মানে বান বাইয়া আংকা অবা হাইজাং খামো বান বাইয়া খে কিংয়া উসুজ গে তংখাই
agi basuk tong eda sa suiget tong pro Emne je nuk mane ro kuwak mane koi kane ro kuwak kharna. oro to kuang ma to emne pas durum rok to thangkana no Pas durung rok thang kana na. Koi foot dok khlai kuwak khana bo. 15 ফুট dok thangu 15 foot. aing tola khe 20 ফুট 20 foot. Tolan simki 20 foot ko phayu na. Ga phaje 15 phaike. 15 Ga jokhon te o tower je tabuk basai tongmani. Obo khutu tu yengi tongkha. Omo koi foot ok khurja kna tower ni. 10 ফুট dok khe 10 khurja foot dok sina. Engko prai se laijak kuwagi ma phaikya. bota laijak ta 15-20 foot kuwagi phaikya. Engke boto 10 foot dok se. Kuwak mano na. kuang ma tam kuang bo sai cho Kuwak senai. puran thanai cha Puras thananya. Engko tai nokha salsarok gobang wati wa khangkana kuwak thotok. salsa chinang yabli omo ko slab ya khe Thangai jong na. tini pai thang ko mo Dini spai thangkumu kuwagi thangkumu tower na. kuak thang bai ko mo Om boam sai kalai. to sor sodar nan kok ngata Belbari kalai na. belbari is belbari Ke mamani bung sagade. budram Nin kheto boda tong. an kreu aing kuak jak kongo an bo Nin bu kuwak ba khya. Koi kanero kuwak ha. oma aing thanga pas ebne tin drum rok thang na aing bo hanyo Engko tabuk sarkar jokhon te hapang khai tongnai hai ka ba buskangni je gana gini blok rok tongnai rokno nini kesar mung kok kesar mung tom tongnai borok kok kesam mo bolte no mo doti dakti khe ukoro ban rok riya hangang ke ba hain pai thang bani chati bai nyai tong song tongnai rok mai masa glakha bor masa nai oba hai to mung the om tam kunu khanya ne da tong siba or tui sikri hinga nang tam omura saka tam sinai belai khang wana ma singsa khok khanya pojon to malia ta oba hai nya mi khiden khanya so kre enga mama hambai belai khang kok to ma belai khang wana ma singcha engka tabuk obono naithai je omto buskangono bolok na halalai je o kuwak tongma bai belbari is belbari blok na halalai engko na halalai no tabuk ponchono naiphaijagya bolok ni department dok jara samung khlainai ro engko jokhon te obo paka channel jokhon te riya hangke haike ba ban oba haike thewoi sajpat oba haike ustall khlai riya hangke omo kuwagai bebangno thangbai nai oba haike no Tiprasa rokni bohok tam phla jakma klayo mai machanani tabu korojak engko tai se babaisa o tower bu kuwak tei tini no wati kabang phaikya hangke tini phono kuwagai mano engko tini ni oro je Kheto jara khlainai rok oro khoroksa bugra malai khoroksa saikhanarka budram de borma engko bini khukti bu chung khrai mangkana khanamani bisingti bobo sawo jokhon te paka channel oro drain dok side pa dok rokha hangke chanai engke haste hapang jara tui tongnai sarkar tui tongnai ro dati khlaiye obono inquiring khlaiye dati no phai nai phaiye bomo haike khlaikya hangke oro mane shaping nai bomo haike khlaikya hangke obono nargui manai kuwak tongmano abo nai thai klai tongkha engko obongkha is belbari amchaini kuwak mani Kheto kuwak mani koktuma engko tinin bagi omsuk jortung situng nai tongnai rok joto rangchani takhok tai bukhok chong Tiprasa rokni jaga thai ha kuwagui tongkha o buskango wati kabang phaima bai is belbari wo abo se nongno update phunungmani gas norok chai wai tongdi update chung phunugui tongnai hambai jotono no is belbari amchai Tiprasa rokni jaga ha kuwak masake kuwagui tongkha Kheto bobo haike mai fosol khlai chinai bobo haike mai chasnai tabuk joto tongko songtongni lukurokni jaga jumi kosogui tongmani te kuwagui tongmani wati phaima bai tabuk wana chinta klai laijak joto jaga bugra ro oba haike no koktuma kasai phaikya is belbari amchaini jara Kheto khlainai rokni jaga kosogui talangjakmani te ha kuwak jakmani mangpili oba haike no salbrum samung khlaiye chai tongnai borok fosol khlaiye tai krisi khlaiye chai tongmani bisingo bosorni mai chai tongmani o Kheto rok tabuk khlai manai de abo tabuk singmung abono haste ni joto sijak nukjak lukurok joto haste ni joto lukurok no tabuk oba haike tongko songtongnai lukurok Tiprasa rok oba hai jaga jumi rok kochogui ha kuwagui tongkha hangke Kheto khlai manai de abo belai kheno singmung oba haino haste hapang department hai kaba block department rok tabuk pointono visit khlai nai phiya tei abono boba haike kasunai boba haike khlaikya hangke kasujaknai
o jaga rok kosogui tongma rok kheto rok kwmagui tongma rok ha rok bo bahai ke thejaknai tabuk pointono imang nugya kho department rok o bahai mangpli kasai phaikya East Belbari Amchaio ni